Yem. Komeza uzi. Ese muraho. Muraho. Ukomere. Niba sohuzaga. Nakomera. Niki? Arinje hano. Gufitiye ubutumwa. Witwa nde? Aha. Ndakubwira ikingenza. Ndumva izina atari ngombwa. Haturuka hise? Hano hafi. Uragenzwa niki? Narinje kugutahira ubukwe. Ni wowe nde? Nigeze ngutumira se? Tiwantumiye nuko nasanze ari ngombwa kugutahira ubukwe. None ubukwe bwanjye ntibukibaye. Kugeza n'ubu nturanyibuka mbese? Mu by'ukuri ntabwo nkwibuka. Ningwibwira uramenya. None wakwivuga uko utari se? Ndivuga uko nahoze uramenya. Aho kunyibwira ntibihagije ngo nkumenye. Uko ndi siko nahoze. Kandi sinifuza kubaho uko nahoze. Wari iki? Wakoraga iki? Ese bivugiye iki? Yewe, nuko nyibagirwa se. Sangwa no kunyirengagiza. Uzi nkwirengagiza ubundi nkuzi. Kera ngira umugabo. Nagari kagabaga. Gababwira ico nshaka. Wari umwicanyi se? Sinari umwicanyi. Ngira ubona ari we. Nakoranaga n'ububasha butagaragara. Ariko se ndi wa mugabo we. Bya byose nturi akoreka nceceke. Bikibanga ryawe. Ariko umenye ko nahoraga n'inshuti ebyiri. Ngacuza imwe ngamba ikindi. Ubimenye? Ariko urashaka kuvuga iki? Icyo udashaka kumva. Hari buri ko ntakuzi. Impaka n'iziki hagati yanjye nawe. Kanije kugutahira ubukwe. Sinarinje kunyuka inabi. Ariko ugomba ko umushaka. Byari n'urwitwazo. Rega winshaha. Sizo nshahwa rwose. Ngira ubona ari we. Nafusaga abantu kugerageza abandi. Irego byumbwira simbyumva. Nyamara muri rya joro twari twashoboye kumvikana. Twumvikanyera. Ariko rinde. Yongera amahembe y'inzovu bumenye. Uri ariko ndakomeza gushidikanya. Amafaranga naguhaye nizeye ko yagukishije ndakindi. Uri bige urinde. Wishidikanya ninje bigeragezo. Mbabare se nakumenye. Uraho cyane ariko. Ndaje kandi nyishura. Nishure rwose. Ndibutse. Rengagiza uranyishura. Ndibutse rwose. Gikora amasezerano ntabwo nayibagiwe. Ubwo wibutse ni byiza rero. Nyishura. Ndakubwiza ukuri ya mafaranga ntacyo yamariye. Ibyo simbyitayeho. N'igihe gitari uyu munsi nzakwishyura. Ndagiye. Ezo nzagaruka ngiki gihe. Urakoze tuzabonana ejo.